Қызық Таймс Пикчерс және Қызық Фильм кинокомпаниясы ұсынады. Дөнерлі жігіттер және Тума таланттар шығармашылық бірлестігінің қатысуымен. Султан Сүлейман Бірақ. Жоғалған сақал хикаясы. Махидевран! Махидевран! Султан Сүлейман! О, жербет! Сізге не болған? Не болды? Махидевран, мұнаны көрдің бе? Менің сақалым қайда? Сақалыңыз сәреткіде тұрған жоқ па? А, жоқ, онда мені күтір. Қане тамырын тексеріп көрейін. Султан Сүлейман, мен шынымды айтып тұрмын. Сен өтірік айтып тұрған сияқсың, тамырын да кел, тексеріп көрейін. Давлениең көтеріліп кетті ғой. Доллармен бірге давление де көтерілетін болды ғой соңғы кезде. Давлениең қанша? 185 қой. Хирем шақыр. Хирем? Хирем! Не, не, не мені сонша айғалай бересің? Нормально бір қазақский сериал көрсетпедің ғой. Сол қазақша сериалдан басқа көретін түк жоқ па? Өзіміздің түріктің сериалын көрмейсің бе? Ой, сізде қызықсыз ғой. Біздікілер түсіре алмайды. Сериал көріп миың шіріп кеткен. Не айтып тұрсыз? Өзіміздің түріктің сериалдарын көрсейші одан да. Сериалдар көп қой, мысалы, Анкара менің алғашқы махаббатым, Денис Тен, Бандын қуған бір Иван деген. Оны қойш, сақалды көрдің бе? Олай болса, маған Анкарамыз Анкараның ішкі істер бөлімшесінің бастығы Ибрагим Пашан шақыр. Паша! Паша! Шақырдыңыз ба, Сүлейман брат? А? Не болған? Шаш қысқансыз ба? Қайдағы шаш, сақалыңды бере тұрш, біректіңге. Бер алмайым. Ренжімеңіз. Братандыкі ғой. Дөнер орсын, братандыкі. Өзімдікін жұп қойған едім, сөйтіп. Кепкенше братандыкін кейіп кеткен. Менің кеміз дейін. О, одан да барып, дөнер жеп қайтпаймыз бе? Не? Әжі, қоя беріңіз. Атам түрік айтпақшы, дөнер алды қызыл тіл. Жігітке жеті дөнерде аз демекші барып, дөнер жеп қайтпадық ба? Не? Әжей, қоя беріңіз. Іштеңіміз. Не, тұрсын ау. Кіріңдер. Дөнерге желание жоқ па әлі, брат? Қалай қарайсыз дөнердің? Қайдағы дөнер? Сақалды не істейм? 50 жыл бірге жүрген еді. Кішкентайдан бірге өскен сақал еді. Султан Сүлейман, брат. Султан Сүлейман, брат, сіздің сақалыңыз таптық. Кіргізіңдер, тез! Дөнер әкемедіңдер ма?
Көтеріңдер басын. Сақал менде. Енді мен Султан Сулейманмын. Ха-ха-ха. Султан Сулейман, брат, менің сізге жалғыз сұрағым бар. Бүгін дөнер жейміз ба, жемейміз бе? Фильмді қазақ тілінен қазақ тіліне аударған Қызық фильм киностудиясы. Арнайы Қызықтаймыз үшін. Жалғасы бар.